Սիրելիներ, այսօր նիւթս է՝ ինչպէս ապրինք նոր հոգեգալուստ մը։ Համար կարդացինք քիչ մը առաջ։ Ձեր վրայ եկած ատեն Սուրբ Հոգի պիտի գայ եւ զօրութիւն պիտի ստանաք, եւ ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք։ Երեւանի մէջ, Հայաստանի մէջ, Սամարիա, որ մեր թշնամիները, որ Յիսուսի պիտի քարոզենք, եւ մինչեւ աշխարհին ծայրերը։ Սիրելիներ, այսօր եկեղեցին առաքելութիւնը սա է։ Մենք կրկին անգամ պէտք է որ խաչեալ Քրիստոսի փրկութիւնը ընդունինք, բայց հոգեգալուստի զօրութիւնը կրկին անգամ պէտք է հագուինք։ Սուրբ Հոգին զէնք մըն է, սիրելիներ, որ մենք յաղթենք մեր դժուարութիւնները, մեր հոգսերը, մեր թշնամիները, որպէսզի Յիսուսի զօրութիւնը ոչ միայն մենք վայելենք, բայց ուրիշներուն կարենանք հաղորդել, նամանաւանդ այսօր։ Աշխարհը, մեր հայ ազգը Յիսուսի պէտք ունի։ Քանի հոգիներ վիրաւոր են, կոտրուած սիրտ ունին, մխիթարութեան պէտք ունին, քաջալերութեան պէտք ունին, միաբանութեան, խոստովանութեան պէտք ունին։ Միակ ճամբան, որ մեր հայ ազգը վերականգնի Հայաստանի մէջ, Լիբանանի մէջ, Պարսկաստանի մէջ, Սուրիայի մէջ, Ֆրանսայի մէջ, Յիսուսն է։ Յիսուսն է, որչափ դուն ունիս տանդ մէջ հոգիներ, որ Քրիստոսի լոյսը չունին, ուրախութիւնը չունին, փրկութիւնը չունին, որչափ անձեր կան քու թաղիդ մէջ, քու աշխատանքի տեղդ, քու ուսանելու տեղը, Յիսուսը չունին, ո սիրելիներ, մենք կրկին անգամ պէտք է որ նոր հոգեգալուստ մը ապրինք։ Մենք պէտք է որ Հայ Աւետարանական Եկեղեցի վերակենդանանայ Սուրբ Հոգին ներկայութիւն, առաքելութիւն եւ պտուղներ մեր կեանքերու մէջ։ Որո՞նք են, որ Յիսուս ընտրեց, որ իր աշակերտները աշխարհը գրաւեն։ Բարձրնոսներ, մարդիկներ, որ վախկոտ էին, դաւաճան էին եւ իրարու հետ կռիւ կ'ընէին։ Բայց երբ Սուրբ Հոգի ստացան, նոր մարդ դարձան։ Քոյրս, եղբայրս, պատահական չէ, որ այսօր եկեղեցի եկար։ Եկուր եւ կու գաս, շարունակէ, բայց այսօր Տէրը քեզի մասնաւոր ժամադրութիւն տուաւ։ Ժամադրութիւն տուաւ, որ դուն կարենաս կրկին անգամ վայելել, ինչ որ գրուած Գործք Առաքելոց 2:1, Պենտեկոստին օրը, երբ հասան Ձիթենեաց լեռը, աշակերտներ վերնատուն գացին։ Մեր եկեղեցին պէտք է վերնատուն ըլլան, սիրելիներ։ Եւ վերնատան մէջ ի՞նչ պատահեցաւ, ո՞վ կար, Պետրոս, Յովհաննէս, աշակերտներ, բայց կիները, Մարիամը, Յիսուսի մայրը, եղբայրները։ Եւ ինչպէ՞ս պիտի պատրաստուին Սուրբ Հոգին ընդունելու։ Առաջին գլուխ 14-րդ համար գրուած է. բոլորն ալ միաբերան աղօթքի մէջ կը յարատեւէին։ Եւ Հայ Աւետարանական Եկեղեցին ծնան 180 տարի առաջ։ Գիտէ՞ք ինչպէս ծնան մեր եկեղեցիները։ Վերնատան մէջ։ Աղօթատուն կար, ինչպէս Երուսաղէմի մէջ։ Եւ հոն 40 հոգի էին եւ Սուրբ Հոգի ստացան եւ այլակերպուեցան։ 10 տարուայ մէջ 25 եկեղեցի հիմնեցին Պոլիսէն, Անատոլիոյ, Սուրիա, Քեսապ, մինչեւ Պէյրութ։ Սիրելիներ, այս հոգին Տէրը կ'ուզէ վերակենդանացնել քու մէջդ եւ իմ մէջս, որովհետեւ մենք այսօր պէտք ունենք, որ Տէրը նոր զոյգ, նոր ուժ տայ մեզի։ Ինչո՞ւ միաբան էին աղօթքի մէջ։ Գիտէ՞ք, մեր ազգին ցաւ ինչ է, մենք բաժնուած ենք։ Բաժնուած ենք։ Բաժնուած ենք Սփիւռք եւ Հայաստան, բաժնուած ենք Հայաստանի մէջ։ Մենք պէտք է աղօթենք մեր ազգի միութեան համար։ Եւ կը տեսնենք, թէ հոն գրուած է, թէ Պենտեկոստին օրը միասին վերնատան մէջ յարատեւ աղօթք կ'ընէին։ Եւ արդիւնքը ի՞նչ եղաւ։ Երկրորդ գլուխ, առաջին համարը։ Եւ բոլոր միասին էին, բոլոր միասին էին, միասին կ'աղօթեն, յարատեւութեան, միաբանութեան մէջ, այն ժամանակ ի՞նչ եղաւ։ Սուրբ Հոգի իջաւ իրենց վրայ։ Ուր որ միութիւն կայ, հոն օրհնութիւն կայ։ Ուր որ միութիւն կայ, հոն Սուրբ Հոգին մեզի կը գործածէ, որովհետեւ սատանային դերը ի՞նչ է։ Սատանայ կ'ուզէ բաժնել, որպէսզի աւելի լաւ իշխէ։ Առաջին զոյգը կրցաւ բաժնել։ Առաջին եղբայրները կրցաւ բաժնել, բայց սիրելիներ, այլ կը բաւէ մեր բաժանումները, այլ կը բաւէ մեր կռիւները, այլ կը բաւէ մեր էգոներուն պայքարը։ Այս էգոն է, որ կը քանդէ մեզի։ Եւ կը տեսնենք, թէ այն ժամանակ Սուրբ Հոգին իջաւ իրենց վրայ եւ Տէրոջը աղօթքը կատարեցին։ Տէր Յիսուսը Յովհաննուի մէջ ինքը կ'աղօթէ, որ աշակերտները մէկ ըլլան, ինչպէս Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին մէկ են։ Սիրելիներ, ինչպէս կ'ուզենք Քրիստոսը քարոզել, եթէ մեզ մէջ բաժանումներ կան, կռիւներ կան, անհամ խնդիրներ կան, ինչպէս։ Ու սիրելիներ, գիտէք առաջին արգելքը, որ Սուրբ Հոգին գործը կը դադրեցնէ, կը տրտմեցնէ, երբեմն կը մարեցնէ, գիտէք ինչ է, մեր հպարտութիւնն է, մեր ոխերն են, մեր դառնութիւններն են, մեր սուտերն են, մեր կեղծաւորութիւններն են, մեր իրարու դէմ գանգատները եւ իրարու դէմ զրպարտութիւնները, որ կամաց-կամաց մեր մէջ կը դնեն բաժանումներ։ Եթէ դուն Յիսուս ունիս քու մէջդ, եթէ խաչի վրայ իր արիւնովը մեղքերու թողութիւնը ստացար, եթէ դուն վերստին ծնունդը ստացար, եթէ դուն Սուրբ Հոգի կ'ուզես վայելել, առաջին դերը գիտես ինչ է։ Յիսուս կ'ըսէ. «Երանի խաղաղութիւն ընողներուն, վասն զի Աստուծոյ որդիներ պիտի կոչուին»։ Քոյրս, եղբայրս, Աստուած այսօր ամէն մէկ եկեղեցի հաւատացեալ կը կանչէ, որ մենք խաղաղութիւն շինող ըլլալ, խաղաղութիւն շինող ըլլալ։ Բայց պիտի ըսես, պատուելի, այս պատգամը վաղուց գիտենք, անգիր գիտենք, նորութիւն չես սորվեցնել մեզի, գիտեմ, ես նորութիւն չեմ, ես միայն Աստուածաշունչը ինչ որ կ'ըսէ, ես կ'ըսեմ, կ'ըսեմ, պատուելի, քանի անգամ այս նիւթի վրայ քարոզեցիր։ Բայց այսօր, սիրելիներ, մեր հայ ազգը պատմական անկիւնադարձի կը գտնուի։ Այլեւս կը բաւէ այս կռիւները, մէկը միւսի դէմ, անուններ չտամ։ Մենք իբր եկեղեցի Քրիստոսի կողմէն առաքելութիւն ունենք, որ այս զօրութիւնը ստանանք եւ մենք աշխատենք մեր հայ ազգին միաբանութեան համար։ Միաբանութեան համար։ Եւ այս միաբանութիւնը մենք չէ որ պիտի ստեղծենք։ Աստուած Յիսուսով մեզի կը շնորհէ, կատարեց։ Երգը կ'ըսէ. «Կատարուեցաւ», չեմ յիշեր երգին այս երգը։ Ամէն բան կատարուեցաւ, բայց մենք պէտք է գործ դնենք, սիրելիներ։ Մենք պէտք է որ առաջին քայլ առնենք, որտեւ գիտէք թէ, եթէ մենք միաբան չենք, Յիսուս կ'ըսէ թէ՝ «Ասով պիտի գիտնան, որ դուք իմ աշակերտներս էք, եթէ իրարու համար ինչ ունենաք, սէր»։ Ասոր համար ես այսօր կ'ուզեմ ձեզի ճամբայ մը ետ բանալ, գիտեմ թէ գիտէք։ Գիտէք ծիածանը։ Քանի՞ գոյն ունի ծիածանը։ Քանի՞։ Եօթը գոյն ունի։ Ծիածան Աստուծոյ դաշինքն է, ուխտն է, որ մարդիկ Աստուած այլեւ պիտի չպատժէ, բայց պիտի փրկէ։ Բայց դժբախտաբար մարդիկը այս պատգամը մէկ ականջէն եղաւ, միւսէն ելաւ, բայց նոր ուխտ Աստուած ըրաւ Յիսուսով, խաչով, բայց այս ուխտը կնքեց, գիտէք ինչպէս, Սուրբ Հոգիով։ Սուրբ Հոգին կնիքն է, որ Յիսուս քու մէջ կ'ապրի, Յիսուս քու կեանքդ կ'առաջնորդէ։ Ամէն առտու երբ կ'արթննամ, գիտէք, առաջին աղօթքիս է, թէպէտեւ որ 75 եմ, 52 տարի ծառայած եմ, բայց ոչինչ է։ Կ'ըսեմ. «Տէր, ինչպէս ճիւղը որթատունկի վրայ կապուած է, դուն ըսիր թէ՝ եթէ դուն իմ մէջս կենաք եւ ես ձեր մէջ կենաք, շատ պտուղ պիտի բերէք»։ Այս առտու, այս աղօթքը ըրի ամէն առտու. «Տէր, կ'ուզեմ քու մէջդ մնալ եւ ես քու մէջդ, որպէսզի Սուրբ Հոգին հիւթը բխի մէջս, բխի մէջս»։ Եթէ Սուրբ Հոգի քու մէջդ կը բխի, կեանքդ այլակերպուած պիտի ըլլայ։ Սուրբ Հոգին անպայման լեզու խօսիլ չէ, Աստուած օրհնէ անոնք, որ լեզու կը խօսին, բայց հոգեւոր կեանքին յատկանշինը լեզուներ չեն, պարգեւներ չեն, գիտես ինչ է, պտուղն է, Սուրբ Հոգին պտուղը։ Եւ այս եօթը ծիածանի յատկութիւններու մէջ առաջինը, որ կը նշեմ, միաբանութեան համար, որ Սուրբ Հոգին կ'ուզէ մեզի մղել, ըսի, բայց նորէն կ'ըսեմ, սէրն է։ Սէր։ Տէր Յիսուս Յովհաննու 15, 13, 14 համարներու մէջ կ'ըսէ. «Աւելի մեծ սէր մէկը չի կրնայ յայտնել իր ընկերներուն համար, դուք իմ ընկերներս էք»։ Սիրել կը նշանակէ ընկերանալ, միանալ։ Եւ սիրել կը նշանակէ, թէ իմ ընկերս թէպէտեւ որ տարբեր է, քոյրս տարբեր է, բայց ես Յիսուսով իրեն իմ լաւագոյնս պիտի տամ այս քրոջս կամ այս եղբօր համար։ Հոն է, սիրելիներ, առաջին օղակը Սուրբ Հոգի միաբանութեան ճամբան։ Յովհաննու 13 առաջին համար Տէր կ'ըսէ, եւ Յիսուսը իր սէրը յայտնեց մինչեւ իր վախճանը։ Սէրը, սիրելիներ, սահման չունի։ Սէրը պայման ալ չունի։ Կողոսացիս 3:14 կ'ըսէ. «Ձեր վրայ հագէք սէրը, որ կատարելութեան կապն է»։ Կ'ուզես կատարել հաւատացեալ ըլլալ, սիրով լեցուիր, Սուրբ Հոգիովը։ Եւ Յովհաննու 15:12 կ'ըսէ. «Մէկզմէկ սիրեցէք, ինչպէս ես ձեզի սիրեցի»։ Մեր սիրոյ չափանիշը Մարկոս կամ Պետրոսը չէ, Յիսուսն է, նոյնիսկ հովիւը չէ, ես անկատար եմ, սիրելիներ։ Սէրը մեր միաբանութեան օղակին, շղթային առաջին օղակն է, սիրելիներ։ Եթէ սէր չունիս, կ'ըսէ առաջին Կորինթացիս, ինչ, ոչինչ ես։ Աղօթէ, որ այսօր Սուրբ Հոգին քեզի կնքէ սիրովը։ Երկրորդը, այս ծիածաններուն եօթը գոյներուն եւ յատկութիւններու մէջ, երկրորդ յատկութիւնը վստահութիւնն է։ Քանի՞ վստահելի անձեր ունիս քու շուրջդ։ Եւ դուն որո՞ւն մօտ վստահելի ես։ Ամուսինիդ, կնոջ, զաւակներուդ, թոռնիկներուդ, եկեղեցին, հովիւին։ Վստահութիւնը, սիրելիներ, կը պակսի մեր հայ ազգի մէջ։ Մենք փոխանակ որ իրարու վստահինք, իրարու հետ կը մրցակցինք։ Նորէն Յիսուսն է մեր օրինակը։ Յովհաննու 15:15-րդ համարը. «Ձեզի այլեւս ծառայ չեմ անուաներ, բայց բարեկամ կ'անուանեմ, որովհետեւ ձեզի ճանչցուցի, ինչ որ ես իմ Հօրմէս ճանչցայ, սորվեցայ»։ Վստահութիւն կար Յիսուսի եւ աշակերտներուն։ Ինչպէս ոմանք ինչ որ գիտեն, ուրիշներուն չեն տար։ Ոմանք իրենց տետրակի հասցէն իրենց համար կը պահեն։ Ես ամէնուն կու տամ։ Ամէնուն կու տամ։ Տէրը, սիրելիներ, երբ 16 տարեկան էի, ես հոգեւոր չէի, ոչ աւետարանարար էի, բայց Տէրը ճամբարի մէջ ինծի Յիսուս ճանչնալու առիթը տուաւ, եւ կեանքիս առաջին անգամ 16 տարեկան Մարսէլ եկեղեցի հայ աւետարանական ոտքս դրի, 60 տարի առաջ է այսօր։ 60 տարի է։ Եւ օր մը ան եկեղեցիէն դուրս գացի, որտեւ ինծի վստահութիւն տուին հովիւը, վերջը հովիւը ըլլալու համար։ Սիրելիներ, սիրոյ վերջը այն ձիրքը, որ կը կերտէ միաբանութեան հոգին, վստահութիւնն է։ Բայց վստահութիւնը փոխյարաբեր, փոխ պէտք է ըլլայ, երկու կողմէն պէտք է ըլլայ։ Եւ չեմ կրնար իմ եղբօրս վստահիլ, իմ քրոջ վստահիլ, եթէ ես ժամանակ չեմ առներ իրեն ճանչնալու համար։ Մեր Ալֆավիտի եկեղեցին 40 հոգի վրայ 10 տարբեր ծնուած տեղեր կան հաւատացեալները։ Եթէ մենք ժամանակ չառնենք իրարու ճանչնալու, իրարու հետ շփուելու, ինչպէ՞ս պիտի կարենանք ունենալ այս վստահութիւնը։ Շատ կարեւոր։ Երրորդ ձիրքը՝ լոյսի մէջ պէտք է քալենք։ Սատանայ խաւարի իշխանն է, բայց Յիսուսը լոյսի իշխանն է։ Աստուածաշունչ մեզի կը սորվեցնէ, թէ Առաջին Յովհաննու 1:5-ը, որ Աստուած լոյս է եւ իր մէջ բնաւ խաւար չկայ։ Չեմ կրնար յարաբերութիւն կազմել մէկու մը հետ, եթէ ես սրտիս մէջ թաքուն բաներ կը պահեմ։ Զոյգի մէջ նոյնն է, տիկինս 52 տարի որ ամուսնացած ենք։ Եթէ ես իրեն թաքուն բաներ պահենք, մեր մէջ պատ պիտի ստեղծենք։ Եւ նոյնն է եկեղեցի մէջ։ Կ'ըսէ նորէն 7-րդ համարի մէջ, եթէ մենք լոյսի մէջ քալենք, քալել լոյսի մէջ, ոչ միայն լոյսը քարոզել կամ աղօթել, քալել, գործնական։ Եթէ մենք լոյսի մէջ քալենք, ինչպէս ինքը լոյսի մէջ կ'ապրի, Յիսուսը լոյսի մէջ կ'ապրի, այն ժամանակ իրարու հետ հաղորդակցութիւն պիտի ունենանք եւ Յիսուսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ պիտի սրբէ։ Քիչ մը առաջ խաչ անցի, մեղքերովս Տէր քեզի կու գամ։ Չեմ կրնար մեղք պահել մէկու մը դէմ եւ իրեն հետ լոյսի մէջ քալել։ Պէտք է արիւնովը, Յիսուսի արիւնով մաքրուինք, անկեղծ միաբանութիւնը կը կերտուի, երբ մենք իրարու հետ եկեղեցի մէջ ճշմարտութեան մէջ քալենք իրարու հետ։ Թափանցինք կեանք ունենանք։ Ոմանք կ'ըսեն, պատուելի, շատ բաներ կը պատմէ, երբ կը քարոզէ իր մասին, տիկինի մասին։ Ես չեմ կրնար երկու կեանք ունենալ։ Չեմ կրնար երեւնալ բեմի վրայ եւ ուրիշ ծածուկ կեանք ունենալ ընտանիքիս մէջ կամ մարդոց հետ։ Կարելի չէ, սիրելիներ։ Մենք պէտք է որ երկլեզու չըլլանք։ Մենք երկմիտ պէտք չէ չըլլանք, սիրելիներ։ Մենք, եթէ երկմիտ ենք, մեր մէջ պիտի ստեղծուի անվստահութիւն, կասկած եւ բաժանում։ Օ, սիրելիներ, մենք պէտք է Յիսուսի խաչի գանք այսօր։ Մաքրուինք, սրբուինք, որպէսզի մեր մեղքերը մաքրուած կարենանք Յիսուսի լոյսի մէջ քալել։ Չորրորդ դիրքը դժուար դիրք մըն է։ Փոխադարձ ներում։ Փոխադարձ ներում։ Սիրելիներ, միութիւնը միայն կը կազմուի, երբ հաւատացեալներուս մէջ իրարու կը ներենք։ Մէկ շաբաթ առաջ Zoom-ով ժողով ունէի, երկու հրաշք ըրաւ Աստուած։ Առտու խումբի մը հետ էի, իրիկուն ուրիշ խումբի մը հետ էի։ Եւ այս ժողովներու մէջ ամէն մէկը իր ընկերոջը ներողութիւն խնդրեց։ Կրնանք հովիւ ըլլալ, հոգաբարձու ըլլալ, սարկաւագ ըլլալ եւ, եւ, եւ։ Կրնանք քէն պահել իրարու հանդէպ։ Եւ ասիկա Սուրբ Հոգին գործը կը կեցնէ։ Առաջին Յովհաննու առաջին գլուխ 8-րդ համար, եթէ մենք կ'ըսենք թէ մեղք չունենք, ով որ կ'ըսէ թէ մեղք չունի, թող ձեռքը բարձրանայ այսօր։ Ձեռքը բարձրացուր, եթէ մեղք չունենաս, ես չեմ կրնար բարձրացնել։ Եթէ մէկը կ'ըսէ թէ մեղք չունի, ինքզինքս կը խաբենք, մի խաբեր ինքզինքդ։ Եւ ճշմարտութիւնը մեր մէջ չէ, եւ մենք ստախօս ենք։ Ինչպէս Քրիստոսի աշակերտ, ես ըլլալով, կրնամ ստախօս ըլլալ։ Արա կ'ըսէ, զուր նստինք, շիտակ խօսինք։ Ոչ, ոչ։ Եւ Կողոսացիս 3-րդ, 10-րդ համարը Սուրբ Գիրքը ասանկ մեզի կը սորվեցնէ, մէկը միւսին կրեցէք, եւ եթէ մէկը միւսին տրտունջ ունի, իրեն աղուոր զարկ մը տուէք։ Ասանկ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը։ Եթէ մէկը միւսին տրտունջ ունի, իրարու համար ներողութիւն ըրէք։ Ինչպէս Քրիստոսը ձեզի ներեց, դուք ալ իրարու ներեցէք։ Սիրելիներ, միութեան ճամբան շատ լուրջ ճամբայ մըն է, բայց օրհնուած ճամբայ մըն է։ Միայն խաչի վրայ մեր տրտունջներ կրնանք այսօր խոստովանիլ։ Թերեւս մէկ ինծի վիրաւորեց, թերեւս մէկ ինծի յուսախաբ ըրաւ, թերեւս մէկ ինծի դաւաճանեց, եւ մեր յարաբերութիւնը լարուած են այսօր, որպէսզի դառնութիւնը, ոխը, երբեմն ատելութիւնը յաղթենք, մենք պէտք է որ սեղանի շուրջ մեր հարցը բանանք։ դէմ դիմաց, Աստուծոյ լոյսին առջեւ, որպէսզի անկեղծ եւ տեւական եւ խորունկ ներում ունենանք։ Յիսուսը նորէն մեր օրինակն է, խաչի վրայ ի՞նչ ըսաւ. «Հայր, ներէ անոնց, որ չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ Որո՞նք են անոնց։ Անոնք, որ իրեն խաչեցին, անոնք, որ իրեն դաւաճանեցին։ Ո՛վ սիրելիներ, միայն խորունկ ներումը կ'ազատագրէ մեր բոլոր խնդիրներէն եւ մեզի կը հաշտեցնէ եւ կը մաքրէ ու կը բուժէ մեր ներքին ու ցաւալի վէրքերը, եւ երբ խաղաղասէր հոգի մը կու տայ մեր յարաբերութիւններու մէջ։ Հինգերորդը, ծիածանին գոյնը խոնարհութիւնն է։ Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ։ Յովհաննու 15:14, ինքն է միշտ մեր օրինակը։ Եթէ ես, որ ձեր Տէրն եմ, ձեր ոտքերը լուացի, դուք ալ իրարու ոտքերը լուացէք։ Ա, պատուելի, հոտած են ոտքերը։ Այս անձը պէտք է իրեն ծառայեմ, դժուար է իրեն, հաճելի մէկ մը չէ։ Ու սիրելիներ, ինչ որ Յիսուս քեզմէ եւ ինծմէ կը պահանջէ, նախ ինքը կը կատարէ։ Եւ եթէ այս հինգերորդ յատկութիւնը ապրինք, Պօղոսը ի՞նչ ըրաւ։ Կռուազան, կրօնամոլ հաւատացեալ մըն էր, ինքնահաւան։ Բայց երբ Դամասկոսի ճամբու վրայ խոնարհեցաւ, փշրուեցաւ, ի՞նչ կ'ըսէ Փիլիպպեցիս 2:3, գրգռութիւնով եւ պարապ փառքով իրարու մի գրգռէք, բայց խոնարհութիւնով իրարու նայեցէք, ինչպէս ընկերդ քեզմէ բարձր է։ Բարձր է։ Ի՞նչ կ'ըսէ Յովհաննէս Մկրտիչ. «Պէտք է որ ես ցածնամ եւ Յիսուս պէտք է որ բարձրանայ»։ Յակոբոս 4:6 կ'ըսէ. «Աստուած ամբարտաւաններուն հակառակ կը կենայ, ապա խոնարհներուն ի՞նչ կ'ընէ, շնորհք կու տայ»։ Շնորհք կ'ուզե՞ս, խոնարհէ, քոյրս եւ եղբայրս։ Նախ ինծի կ'ըսեմ, որովհետեւ Յակոբոս 4:6, որովհետեւ Մատթէոս 11:29, Յիսուս նորէն օրինակ կու տայ. «Ինծմէ սորվեցէք», ինքն է մեր դասատուն։ «Ինծմէ սորվեցէք», Յիսուս կ'ըսէ, «որ ես սրտով հեզ ու խոնարհ եմ, եւ ձեր հոգիներուն հանգստութիւն պիտի գտնէք»։ Մինչեւ որ չես ներեր, հանգիստ չես, բայց երբ կը ներես, հանգիստ ես։ Վեցերորդը, ծիածանի գոյնը եւ նոր ուխտի Սուրբ Հոգիին մեզի տուած ուժը, զէնքը, համագործակցութիւն Աստուծոյ ծառայութեան մէջ։ Մարդիկ կան, որ միշտ առանձին կ'աշխատին, միշտ առանձին կ'աշխատին։ Ես չեմ սիրեր առանձին աշխատիլ։ Ուր որ գացած եմ, ուր որ հովիւ եղած եմ, միշտ ես կ'ուզեմ, կը սիրեմ խումբով ծառայել։ Ինչո՞ւ։ Յիսուսը կ'ըսէ Մատթէոս 20:28, Որդի մարդու աշխարհ եկած չէ սպասաւորութիւն ընդունելու համար, ապա սպասաւորութիւն ընելու համար եւ իր կեանքը շատերուն փրկանք տալու համար։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Կորնթացի եկեղեցիին հաւատացեալին, որ շատ իրարու հետ կռիւ ունէին, հա։ Դուք ասանկ չէք հոս, մինակ հոն էր։ Առաջին Կորնթացի 3:9, մենք Աստուծոյ գործակից ենք։ Քոյրս, եղբայրս, Աստուծոյ գործակից ենք։ Եւ դուք Աստուծոյ դաշտն էք, Աստուծոյ շէնքն էք։ Սորվինք ալ աւելի, որ միաբանութեամբ աշխատինք եկեղեցի մէջ, որ եկեղեցի միաբան ըլլայ։ Ամէն մէկ իր տաղանդը, իր ձիրքը քով քովի դնենք, որպէսզի մենք զիրար ճանչնանք, աշխատանքի մէջ է, որ իրարու կը ճանչնանք։ Եւ եօթերորդ եւ վերջին յատկութիւնը, որ Սուրբ Հոգի կը զինէ մեզի, որ ապրինք, ալ աւելի, չեմ ըսեր թէ չէք ապրիր, ալ աւելի ապրինք, աղօթքն է։ Աղօթքով սկսայ, աղօթքով վերջացնեմ։ Յակոբոս 5:16-րդ, իրարու համար աղօթք ըրէք։ Մենք միշտ աղօթած ենք տիկինիս հետ, բայց հիմա որ հանգստեան կոչուած ենք, առտուն աւելի ազատ եմ, կը նստինք, նախ Աստուածաշունչ կը կարդանք միասին։ Երկու կողմ, երկու տեղ։ Վերջը աղօթքի ցանկ ունինք, հիմա 50-էն աւելի անուններ ունինք։ Մարդիկ մեզի կ'ըսեն. «Աղօթեցէք մեզի համար»։ Կը սկսինք մեր ընտանիքով, անոնք որ սգաւոր են, անոնք որ կ'ուզեն ամուսնանալ, չեն ամուսնանար, անոնք որ զաւակ կ'ուզեն ունենալ, voilà։ Իրարու համար աղօթենք, սիրելիներ։ Աղօթքի ցանկ ունեցիր։ Աղօթէ հովիւներուն համար, սարկաւագներուն համար, ծառայողներուն, իրարու համար։ Սիրելիներ, երբ եկեղեցի մէջ կանոնաւոր եւ յարատեւ կերպով քրիստոնեաներ իրարու համար կ'աղօթէք, այն ժամանակ այս եկեղեցի պիտի կանգնի զօրաւոր սատանայի բոլոր յարձակումները յաղթելու համար։ Նորէն կ'ըսեմ, սատանայ կ'ուզէ բաժնել, բայց Յիսուս խաչի վրայ եկաւ մեզի միացնել, հաշտեցնել, եւ Սուրբ Հոգի է, որ կը կնքէ այս միաբանութիւնը։ Եթէ կ'ուզես հրաշքներ ապրիլ, եթէ կ'ուզես բժշկութիւններ ապրիլ, եթէ կ'ուզես հաշտութիւններ ապրիլ, եթէ կ'ուզես հոգեւոր արթնութիւն ապրիլ այս 2026 տարուան մէջ, սիրելիներ, եթէ կ'ուզենք, որ մեր թաղերը, մեր քաղաքները, մեր երկիրը, մեր սփիւռքը Քրիստոսի դառնայ, մենք պէտք է աղօթքի պայքարի մէջ մնանք։ Որովհետեւ աղօթքը շատ զօրաւոր է, կ'ըսէ երգը, աղօթքն է խօսք շատ զօրաւոր։ Աղօթենք, սիրելիներ, որ բոլոր բաժանումի պատերը քանդենք Յիսուսի անունով։ Եւ մենք աղօթենք, հիմա եօթը գոյներ պիտի ըսեմ։ Զիրար սիրելով, իրարու վստահելով, լոյսի մէջ եւ թափանցիկ կեանք ունենալով, իրարու ներելով, ծառայութեան հոգիով եւ խոնարհութիւնով, այն ժամանակ մեր եկեղեցի պիտի դառնայ վերնատուն։ Մեր եկեղեցի պիտի դառնայ երկինքին դռները բանալու գործիքը։ Եւ ինչպէս այսօր անձրեւ կայ, Սուրբ Հոգին անձրեւները պիտի գան մեր վրայ, սիրելիներ։ Կանգնինք եւ աղօթենք հիմա։ Կանգնինք եւ աղօթենք հիմա։ Սուրբ Հոգին ձեր վրայ եկած ատենը զօրութիւն պիտի ստանայ։ Կրնաս ձեռքերդ բանալ ասանկ, բաց քու ձեռքը, աչքերդ փակէ եւ աղօթէ քու սրտիդ մէջ այս աղօթքը։ Տէր Յիսուս, քեզի փառք կու տամ, որ աշխարհ եկար ինծի պէս մեղաւոր մը փրկելու համար։ Փառք կու տամ արիւնիդ համար, որ թափեցիր, որ ես մեղքի եւ սատանայի գերութենէ ազատուիմ։ Եւ այսօր, եթէ դուն ապաշխարած չես, ապաշխարէ Յիսուսի։ Եթէ ապաշխարած ես, երկուքը միասին ըսէ. «Սուրբ Հոգի Աստուած, քեզի պէտք ունիմ։ Գիտեմ թէ իմ մէջս կաս, բայց ներէ ամէն անգամ որ տրտմեցուցի Սուրբ Հոգին, այսօր կը խոնարհիմ քու առջեւդ»։ Եւ այս եօթը ձիրքերը, սկսելով սիրով, վերջանալով աղօթքով, իմ մէջս, իմ տանս մէջը, մեր եկեղեցի մէջը, դուն վերանորոգէ եւ նոր օծում շնորհէ այսօր ինծի, որ այլակերպուած տուն վերադառնամ եւ եկեղեցի մէջ օրհնութեան, միաբանութեան օղակ ըլլամ թէ Երեւան, թէ Հայաստան, թէ Սփիւռքի մէջ։ Ալէլուիա։ Ամէն։